Lia ti xakauanai lu kmaxanga pungxu ta lu ia lamak lenga kanu kmaxanga kalualvutan nu kmai sira kilian ta lu pungxu rangam, sira malvut sira u kamuakain ranga ia manga ulxu ta talam tinilkiran lu auan. Kamavakxanam kmai xanta kaxchem maganam sira lu rangan. Nu ka 9月24號 nimien sira lu limaurul ranga ni malvut sira kilian ta lu rangan. Nu ka nangam ta namien sira wa mituktuk lu kmaxanga ilita arua ta u ranga kanu kmai sira degdegdeg lu ranga ni mangai lu pungxu ta milingalingaiam. Nu ka nanga nangam u mivatvat kana lu kmaxanga limaurul ra kakanakanam sinsira siram ni mangai sira lu ranga ni mangai timi ta xu kmaxanga mak lenga iuiualam ta kamu lu pungxuan. Manin sira u miapapun lu kmaxanga vara ia kukusiu lu pungxuan. U kmanaxanga kmai sira pinenetan lu kmai sira kamuakainam kmai sira malavaiwai lu ra paganaman lu rangam. Ti ia pe kmaxanga iuiualam ta lu pungxuan ra patinanauan lu kmai sira malavaiwai ta ului pi ia mamunan lu kmaxanga iuiualam ta lu pungxu lu makuanan. Xa mapalipalit sira u kamavakxan lu ia maganam xu ngira ganam ta lu pungxuan. Ta u kmanaxanga varaiam lu ti xakauanaiam xa malvut sira u ta lu pungxu ranga ia mangai minenet xu kmaxanga ra pangauran u kamuakaian xu kmaxanga ta talan. Am xa mapa sira lu kamavakxan ia maganam lu rangan. Xi chauanaiam xa nimien sira lu limaurul ra ni malvut lu rangan. Aru sira u sira kiliantam degdegdeg sira ni mangai timi ta xangan. Xa nira sira rang u nu sinsira u kakanakana ia ni mangai timi ta xu kmaxanga varai ta lu pungxuan. 看一下，就是整個大床活動的進行，然後讓他們了解一下說，例如說自己的傳統文化的特色啊，還有整個比賽的進行。因為有的小朋友其實以前都沒有機會看過，然後想說利用這次的機會，然後讓學校師生都可以一起看，不是只有學生學啦，我們老師也可以一起學。那明年啊。 你會跳嗎？你會跳傳統舞蹈？會啊。會啊，晚上都會跟媽媽練習他們。 U makmana xu xa varaiam ikung lu nimien xu makatutuinga laklak ta ta xu muru ni kayinyin nu nangan. Xi ia ikuanam ia kmai piahaputan rang kmaxanga laklak ta ta ia muru ni panchenan ia nu kukusiuan lu chuivanaia xu kapivarai ra xu xian. Tan kanam ta nimien sira u kamavakxan maganam nu kanangam. Mak deng lu rangam u kmana sira kamuakana ia manga ulxu ta talan. Nu kanangam amenang xu pikatangian, amenang xu pikavangana kanu tinilkiran lu ranga ni pinenetan ra nu kmai sira kamuakaianaian. Am ra nanaun sira nu chaulian ra nu kmai sira malavaiwaian. 到這個川流的時候到節點，然後斷點這裡，終點的話，這個要。 U makmana xu xa kmai ra kalualvutan kamuakaianam ta lu pungxu ranga mak lenga varaiam ni rakuna ia kmai xu i varai ta lu pungxuan. Am u kmana sira kamuakaianam ia mu ia sira ranga ia mangai minina ra rangan machibuang lu kmaxanga varai lu rangan ta kapia nu kmaxanga panda sira lu varai lu rangan. Anin sira u kukusiuam u kmanaxanga kalualvutan nu kmaxanga ta lu pungxuaiam. Apia u kmaxangan ta i pia mamunan nu kmaxanga varai ta lu pungxuam ra patinanauan nu kmaxanga malavaiwa tauan. Ikung lu ni